Przed Państwem maszyna do pisania Stoewer Elite w bardzo ciekawym kuferku, charakterystyczny dla właśnie wczesnych wariantów tej maszyny. Potem już miały nieco inny kształt. Bardziej były metalowe niż tutaj jak ta drewniane. Szyldy, okucia oczywiście metalowe. Rozwiązanie jak w walizkach. Odłożymy tutaj górę kuferka. Jest to w zasadzie pierwszy przenośny model Stoewera, produkowany od roku 1912-13 i właśnie ten egzemplarz jest mniej więcej z tego roku. Świadczy o tym tutaj numer seryjny. Jest w okolicach 40 000, więc sam początek produkcji. No właśnie te modele mają numerację od około 40 000. No, pokrótce zaprezentujemy, jak maszyna funkcjonuje. Mimo swojego wieku jeszcze działa dosyć dobrze. Wkręcimy papier. No, to jest troszeczkę problem, bo te rolki dociskowe już są dosyć zużyte. Ale generalnie jak maszyna już złapie papier, te drugie rolki, które są pod spodem, to papier dosyć dobrze się obraca. Czcionki są w układzie trójrzędowym, więc mamy jakby podwójny shift, podwójny zmieniacz. Maszyna wyczyszczona, czcionki pracują bez zacinania się. Tutaj mamy jakby pierwszy zmieniacz, który pozwala na napisanie wielkiej litery i drugi zmieniacz pozwalający na napisanie trzeciego znaku obecnego na czcionce. Tutaj tą dźwigienką możemy zblokować. Klawisz zmieniacza możemy stale pisać wtedy wielkie litery. Blokada dotyczy zarówno pierwszego zmieniacza, jak i drugiego. Tradycyjnie w tej maszynie podnosi się wózek przy pisaniu dodatkowych znaków na czcionce. Rolki z taśmą umieszczone w sposób nietypowy, ani poziomo, ani pionowo, pod pewnym kątem nachylone. Przedstawię funkcje dźwigienek, które są po lewej i po prawej stronie wałka. Tutaj za pomocą tej dźwigienki zwalniamy docisk do wałka. Dzięki temu możemy papier ustawić w pożądanej pozycji. Pozwala nam to też w przypadku tego egzemplarza wkręcić dobrze papier, żeby potem można było pisać. Tutaj mamy zwolnienie jakby takiej podziałki, która dociska papier. Ta dźwignia to zwolnienie wózka, czyli przenośnia. Dzięki temu wózek możemy swobodnie przesuwać w lewo i w prawo. Tutaj mamy dźwignię, która zwalnia marginesy. W przypadku, gdy są one ustawione w konkretnym miejscu i wózek zostanie przez nie zatrzymany, to po naciśnięciu tej dźwigienki, po jej uruchomieniu wózek może się po prostu dalej przesuwać. Natomiast z lewej strony wózka mamy dźwignię również przenośni, zwolnienia przesuwu wózka oraz jest tutaj dźwignia, która pozwala przy pisaniu
naciskaniu na przejście do nowej linijki wraz z przesunięciem, z obróceniem wałka o żądaną ilość odstępów. Te odstępy możemy tutaj ustawić na tej dźwigience, na tak zwanym wierszaku. Posiada on dwie pozycje. Z jednej i z drugiej strony maszyny są śruby, które pozwalają na przytwierdzenie maszyny do tej drewnianej podstawy. No, widzimy, że rolki z taśmą się ładnie przesuwają. Gdybyśmy chcieli zmienić kolor taśmy, gdyby ona była dwukolorowa, możemy wtedy pisać najczęściej kolorem dodatkowo czerwonym, to jakby zmiana koloru taśmy jest tutaj na tych widełkach. To jest charakterystyczne dla modelu Elite oraz wczesnych Stauerów modelu numer 5 gabinetowego. Na klawiaturze jeszcze zapomniałem wspomnieć, tutaj jest przycisk cofacza. Pozwala nam on na przesunięcie wózka o jeden odstęp w prawo. Jeszcze tutaj jest pewna dźwignia. Pokrętło w zasadzie służy do ręcznego przesuwu taśmy. Powinno to być teraz widoczne. Czy możliwa jest zmiana kierunku przesuwu? Chyba nie. Chyba w tym modelu nie jest to możliwe. Więc przesuw taśmy jest jednokierunkowy. Tutaj mamy taką dźwigienkę, która blokuje nam wózek na czas transportu na przykład. O, tutaj chyba trzeba w tą śrubkę trafić. Tak. Maszyna dosyć zgrabna. Zaraz podam jej podstawowe 3 wymiary. Maksymalna wysokość to jest około 20 cm, 21, 20,5 mniej więcej. Szerokość 29,5 cm. No i została nam głębokość, to jest około 27 cm. No i myślę, że z najważniejszych informacji to chyba tyle. Dziękuję.